Amuzho keoniorübo nüsa alala kilim yapsu atsü salüm tha mükheahshihchoh. Tüsho khihni yapsu she mutuklode kheakü ha kim nü rhimobah le lomi sheak akhi nü shuhsüde soa lupü thsanü. Lomi sheak akhuhbe ching, Nagaland State Legal Service Authority, under the aegis of National Legal Services Authorities bonü first quarterly National Lok Adalat, People's Court ju isa Nagaland State ching lakhi district headquarters alala ching March khinu date 12 nimung lubah de thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho NSLSA bonü press release ki ahude thakhi ju kheakü lupü lakhi adalat ju a 2022 to 2023 kam thsungkheaknü first quarterly National Lok Adalat labah de thado. Ha kim ching District Legal Services Authority bonü total 11 Lok Adalat ju District Court premises ching set up asühbah de mükheahshihdo. Tüsho first quarterly National Lok Adalat luchoki kim ching dispute cases pre-litigation yungsho pending thsübah lakhi on civil, matrimonial, MATC tüsho petty offence cases larübo ju ha nimung ching lubah arangde thachoh. Tüsho ju nimung ching dispute cases bo ju mütanki ide DLSA Front Office, District Court Building, tüsho NSLSA Member Secretary Office, DC Office compound harübo ching lubah arang yungsho submit thsang de thachoh. Yungsho 03702290153 ha ching contact thsang de thiyusheak ching mükheahshihdo. Ju lang yungde email she arünü jihbah la nslsa.nagaland@gov.in ha ching she email thsüpü kuklah de mükheahshihdo. Tüsho District Legal Services Authority ching yo disposal data bo ju State Authority web portal nslsa.nagaland.gov.in ching upload asühbah de NSLSA bonü thiyusheak ching thado. Tüsho atsübe kam December khinu date 11 nimung phikhi püsüde quarterly National Lok Adalat isa Nagaland alala ching luchoki kim ching 736 dispute cases lakhi bolungnü 212 cases ju dispose out thsüdo de thado. Tüsho 3,08,64,322 amount ju fourth quarterly National Lok Adalat luchoki kim ching settlement thsüdo de mükheahshihdo. Alternative Dispute Redressal Mechanism bolung Lok Adalat ju she khülang ah de thachoh. Tüsho forum bonü Court of Law ching cases pending thsübah lakhi yungsho pre-litigation stage bo ju nanade lang settlement yungsho compromise thsüde lachoh de thachoh. Tüsho thiyusheak ching NLA bonü thakhi ju citizen mihtsürübo alü thsüshihpü thsungkheaknü quarterly basis chingnü lude lachoh. Hadürü nimungbo ching isa Nagaland State mühimi alala ching alo thsungkheaknü nyamrüde arü lung ching marüokide lakhi alala ju amo aden tümü mülade arünü makhapde lah de thiyusheak ching mükheahshihdo. First quarterly National Lok Adalat ju March khinu date 12 nimung lupü thsüde mükheahshihdo. Jumonü sherübo alo arü lung ching nyamnyamrüde tüsho thiyambung ching mümülüde lanü jurübo alala nimung muchungide DC khah ching khiungdesho nüsa lümkhi lümdo alala ju compromise yungsho settlement asühbah. Tüsho isa Nagaland ching healthcare infrastructure yapkiu thünim küju COVID-19 hospital thsungkheaknü rhimode lakheanü District Hospital Dimapur ching Monday nimung hoju inaugurated thsüdo. Tüsho 50 bed COVID-19 hospital ju a Novo Nordisk Foundation Denmark bonü funded thsübah le construction ju thsüdo. Tüsho COVID-19 yo hospital construction thsükhi ju stakeholders including Consular Innovation Royal Danish Embassy New Delhi, Office of the Principal Scientific Advisor to the Government of India, CGAM Bangalore tüsho püpürübonü jointly effort and collaboration thsüde ha yo project ju khinu mahsam de yak ching completed thsüdo de thado. Tüsho inauguration münchi luchoki Ambassador Royal Danish Embassy in New Delhi, Freddy Swan abinüshe virtually address jihdo. Tüsho julang yungde host of dignitaries including Consular Innovation, Royal Danish Embassy in New Delhi, Jacob Vilhelm Aarberg, Chief Technology Officer, Office of the Principal Scientific Advisor to the Government of India, Modi Narayan, C Company Bangalore bo thsungthsüde Uttam Bhattacharya harübonü inauguration münchi luchoki thiyu thakhi shihcham ludo. Tüsho inauguration münchi ching Chief Medical Officer Dimapur, Dr. I Moa Dimjin apinü binkiu thsüde münchi ludo. Tüsho inauguration münchi lukhi kim ching Medical Superintendent DHD Dr. Khila Sano apinü makshe yu thade münchi lukhi thiyusheak mükheahshihdo. The Rongmei Council Nagaland Guest House ju Chongkaizing Rongmei Colony, Burma Camp, Dimapur ching February khinu date 27 nimung Advisor for Power H Tovihoto Ayemi apinü inaugurated thsüdo. Tüsho guest house constructed thsükhi ju a LADP Iconic Project 2021 to 2022 chingnü thsüdo de Media Cell for Advisor apinü press release ching thado. Tüsho occasion ching yo special guest Advisor Tovihoto apinü ha thado, guest house construction thsükhi tüsho inauguration thsükhi ju a Rongmei community bonü shihcham lude tüsho arü akude rhimode lakhi thsungkheaknü akuk ngüdo de thado. Tüsho Rongmei Council Nagaland Guest House construction thsükhi ju purposefully utilize thsüsho atungto thsüde hanza lungza tsarübo thsungkheaknü alü atsübah de mükheahshihdo. Tüsho occasion kim ching püpürü harünüshe thiyu thakhi shihcham ludo. Jenny Rongmei, Joint Chief Executive Officer, NSDMA, tüsho Chingkhiulong Kongmei, President Rongmei Council Nagaland, tüsho Reverend Matthew Thak Kongmei, Executive Secretary, Rongmei Baptist Church Association Nagaland, apinü guest house ju müsühkhide tamkhüntamnüki shihcham ludo. Tüsho julang yungde Pu Lunglung Rongmei Culture Troupes including parent bonü tsünza ahoriki shihcham ludo. Tüsho contemporary artist bonü khün thsükhi tüsho dance thsüde special guest kilim honoring thsükhi münchi lukhi thiyusheak mükheahshihdo. Tüsho Monday nimung arü limbiang Police Headquarter Kohima ching flagging off ceremony luchoki kim ching Deputy Chief Minister Y Patton apinü mükheahshihkhi ju Oting kiulong ching azobe kam December date 4 nimung mihtsürü laksahkhi yo Special Investigation Team bonü proof thsüde alakhi ju almost bando de apinü mükheahshihdo. Tüsho Y Patton shepü ju State Home Minister she rhimode lachonü apinü thakhi ju documents khürü pending thsübah lakhi ju she SIT bonü investigation ju almost complete thsüdo de apinü thado. Khihni yapsu thsungkheaknü lomisheak halang labah. Akheam khiungde lomisheak anidarkhi makshe Thrünpuhnü alü thsüde müngühshang. Tüsho khikam thsungkheaknü khinu mahsam pü thsüde akhuhbe nimung ching asühsahdo isa rhangdung bekhiungki thsungkheaknü Thrünpuh munglangshichoh. Khinu amüyung ching isa rhangdung sahkim lashihpü Thrünpuh kilim tamkhüntamde lapü thsande de akheam thsüde ha tamkheahshihchoh. Makshe nimung atsü.